Adong naeng sidohononku tu ho. Dokkon ma. Ndang pola intor las ni roham. Atik na naeng mansuru ho mangallang teh do imana. Tor hera na marbunga-bunga mata ni on. Ai sik jo anak boru na matua. Basa ikut campur mata ni on. Ai tu anggina do iba mangkatai basa imana mangalusi-alusi. Manang dipamate do ho, atau husuruhon ho rampan-rampan. Intor sensitif do ho, jianku. Ndang na jahat au, ala anggingku do imana makana songon i mangkatai, ah. Margait do au i, margait. Asik ma ho. Laho hupastapo do nangko. Aha do nimmu? Bah, adong do perlawanan ate. Mates do au, mates. Ngantuk do hamu manang na daong. Ndang na muruk au ah. Hera na mondok-ondok hamu hubereng. Jadi balga ma hubaen soarangku. I do. Aha pe holan mates do. Molo hualo on, boha do perasaanna naeng na rangku. Hape tor khawatir do ho. Pasti menjaga perasaanku do ho kan. Ina. Aha do naeng sidohononmu? Nangkaning naeng adong didok ho nimmu. Gabe asing-asing do ihatai hamu. Songon on do do bah. Adik cantik manis. Lomo rohangku mangida ho. Maksudhu, olo do ho gabe hallengku, menjadi tumpuan hidupku dan surga duniaku. Toho do hatami, memang holong roham tu au. Annon hansit roha ni kaka on. Alana hubereng mangirdiki do imana molo mamereng ho. Na mangirdiki pe imana isi, na manurubingi pe imana, ndang urusanta i. Alana kan, imana kan nga hea marhallet tu abang niba. Ndang mungkin gabe iba pe naeng nga hea tu sian mura na hudokkon. Ndak mungkin lah. Yang betul aja. Ai na binoto anggo anak boru na bagak jiwana yang bisa dijadikan sebagai parlindungan. Ndang mungkin songon i. Nga marhallet imana tu abang niba, naeng iba pe iorgos kan ndang mungkin. Jadi menurut au ndang gabe adong dalan ni imana mamuruki hita margaul. Alana halak i nga sae silekepet. Nga sae hubunganna dohot abang niba. Muse so na sanga halak i marrumah tangga kan, so na pola sala i. Pola mardongan-dongan dope. Alai tetap do au ndang setuju marhallet dohot anggingku. Alani aha? Gabe ndang setuju ho, ompung boru. Unang be hubungan nami pikiri ho. Ngolum ma sarihon. Pabereng ni, mandok mate nama ho do, nga matua ho. Rongkapmu malului, unang sai satu-satu ho i ngolu ni anggim. Termasuk ma au. Boasa songon i ho mangkatai tu kakakku ah? Ndang tabo begeon hatam. Ah, Ai so jolo ma gagakmon. Sian pini ho.